Assalamu alaikum. Añáráre aijja 7 taríkor mazé Turkittú hodún matá goná tin fua dóro soil diyé. Tóile uggúa uggúa duwá duwá bul diyé, sówan sábon diyé. Ei bul Unicef-ottú diyé dé. Tóile añáráttu Unicef-ottú añáráre duwá duwá bul diyé, Turkittú hás tin fua dóro soil diyé matá goná. Tóile añára fura da fura beggún ek dhoilla. Eçé añáráttu honókkan gorí háibar rasta nái. Honó thiañ foicár honó modot nái, honókkan thiañ foicá gorib gonda beggún farai, cóñço farai, korom bái yián. Toi furi giyói dé, eçé kissú furi giyói, ar kissú asé dé, ín beggún ek dhoilla ói giyói añára. Toi beggún ek dhoilla zehón ói giyói, añára háite loite soilte filte añára bicí akka akkít fori giyói. Tóile tin fua dóro matá goná soil diyé dé, héçe uttú de asé, añárattún de asé, 80, giya, 800 thiañ dóro matá goná thiañ tuillé, giya, ek kaçe. Tóile añáráttu e thiañ bor ói giyói. Tóile sár mettú tuáñra zodi meérfani gorí dite mone hoilé hé ziníccán tuáñra háte háte di faillé añárar lakká gom óibo, añáráttu hóssa bála óire bor ói zagói. Tóile e thiañ loiyé dé añárattún bicí hosto giyói, bicí dukkót fori giyói añára thiañ loiyóre akka akkít. Toi maáye ká seré thiañ loiyé bóli hoó, eçé gari bára. Gari bára 95,000 goi thiañ de asé, garir dheráibar serériye maáye káttu aiyóre loiyé. Tóile añáráttu bor ói giyói thiañ loi. Toi tuáñráttu zodi ar zettóran dite mone hoó, ettóran de asé, tuáñra cúndor gorí dite mone hoó, nizor áte dilé, héndilla añára de asé dukkót no foriyum. Tóile añáráttu yá thiañ bor ói giyói. Toi maló de asé, tuáñra dekór mal loi na, añáráttu. Matá goná tin fua dóro soil. Assalamu alaikum. Tuáñrare hóbor gán añára zanai diya.